Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no kuv coj nej mus saib txog cov niam txiv kwv tij pov thawj uas lawv nyob rau lub zos Hab Huaj, moos Pab Xees, khuees Luam Phrab Npaas. Mus saib lawv haus cawv xeem, mab cawv xeem na. No yog cov me nyuam pov thawj tuaj dhia ua si. ກອດກັນແມ່ ພວກເຈົ້າສາມຄົນ. Xab puab kawg nyuam pov thawj no. ກອດກັນແມ່ ກອດກັນເດີ ກອດເຢາະ. Tab tom kom lawv thaij duab. ກອດເຢາະແມ່ ຕິ sib khawm thaij duab. Nyuam pov thawj no tab tom ua viv viam. Tus viv viam kuj muaj tus cab aub, muaj tus aub khi no cab. Khi dwb txaus li na. No yog lawv tab tom tua npua, tua npua yuav hu plig. Pov thawj lawv kuj tua npua yam li Hmoob thiab, nkaug caj pas. Lawv kuj aus ntshav, teev ntshav, teev ntshav noj yam Hmoob thiab. Tab tom do ntshav, ntshav ntsia teev ntshav noj na. Cov ntshav tib cov liab ploog xwb na, ploog txiv qab kawg. No yog niam phooj ywg, phooj ywg niam pov thawj, phooj ywg no peb hu ua ke. Cov niam txiv kwv tij pov thawj, lawv kuj tseem nyob rau toj siab txom nyem zoo yam peb cov Hmoob thiab. Tsis cov pov thawj no ces lawv ua vaj ua tsev ces xuam coob ces lawv ua tsev lawj na, tsev lawj nyob tsev lawj. Tsis peb Hmoob, peb Hmoob mas nws ua tsev av ntau, tsev lawj. Niam pov thawj na haus cawv xeem, haus cawv xeem ntxuag mov li. Noj mov haus cawv xeem ntxuag mov, cawv cawv ua no mas qab zib thiab, koj ua ces qab zib. Cawv xeem ces nws haus yam no xwb na, nws siv cov xaim xu loos coj los tsij rau tus pas muab qhov qab pag na, ib tog na, ces ib tog rau saum no ces nqus, nqus li no haus na. Suda. ຍັງຮຽນຢູ່ຕິ? ບໍ່ຮຽນລະ. ເຮືອນຢູ່ໃສ? ຢູ່ໃກ້ນີ້. ຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນ. Aku ໜຶ່ງລະຕິ? Aku ໜຶ່ງແລ້ວ. ຊື່ຫຍັງເກາະ? ລືມຖາມຊື່. ຂ້ອຍຊື່ລີ. ຊື່ລີ. ເຂົາເນາະ ຄືຄົນລາວ. ເມືອງສູງຕິ. ພໍ່ເປັນລາວລຸ່ມ ແມ່ເປັນລາວເທິງ. ໂອ້ ມັນລູກສັດ ລູກສັດ ລາວເທິງລາວລຸ່ມເນາະ. ສັດລາວສູງກັບລາວເທິງ. ວ່າ ສັດລາວເທິງກັບລາວເທິງເດີ. ຊື່ຫຍັງ? ລາວ ລາວຕາຍ. Bà chữ mợ. Chữ cứ bà ư. Bà chữ mợ. ຊື່ຫຸງຟ້າແມ່. ຊື່ຫຸງຟ້າ. ໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກຈັງເລີຍ. ມັກເຫັນຝຣັ່ງເຂົາ ມັກ ໃຈເດີ ຝຣັ່ງ ຝຣັ່ງຍັງເບິ່ງອັນສົ່ງມາໃຫ້. ໄດ້ຍິນຝຣັ່ງນີ້ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີ. ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ. ຫ້ອງນີ້ເຮັດເທ່ດີ. ຮະ? ຊິເລີຍປ້ອນ Cov xawm no ces haus li no xwb na. Haus tag ces lawv yeej txhab dej yeej haus, yeej txhab dej yeej haus na. Txhab dej kom puv nkaus xwb no ces haus, haus nqis ntsis xwb ces lawv yeej rov qab txhab dej rau. Peb haus tas ib hub tom no, no yog hub thib ob na. Thib ob ces peb tseem plaub dej rau haus, plaub dej rau haus ces tab tom yuav muab xaim xaim ntsia rau ces haus na, hub thib ob no na. Kuj cam cam no kuj qab kawg thiab. Ces lawv haus yam no na, taum yam no na. Ib tog dua xaus ces khi rau ib tog qab pam ces lawv taum no rau haus. Ces nqus tom rau pog ti nkaus qab pag haus, qab hub kiag na. Much better, much nicer. ເປັນລອບປ້ອນ ແມ່ນ້ອງຊາຍ ແຕ່ເປັນລອບເປັນນີ້. ເລີກນັ້ນແລ້ວໄປບໍ່. ຊື່ຫຍັງນະສາວ? ລີ. ລີ. ຊື່ລີ. ລີ. ເອົາຕິກໆໄວ້. Hnub no tsuas coj nej los ntsib cov niam txiv kwv tij pov thawj li no xwb. ဘေးမှာလေး ရှင်ကြီးတို့က လက်တော့ click ထော်လေးရှင်း နောက်ကနေရှင်း။